Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Saludo, felis mainta y un dia bendiciona pa bo. Awe nos ta ban studia un otro topico mas interesante. Laga bo curason ta prepara. Awe nos ta na djamars, dieshete di maart 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta E Trampanan di Diabel. Laga nos cuminsa nos estudio cu un palabra di oracion. Tata di amor, nos ta konsiente ku e enemigu tin hopi trampanan ku e ta pone den nos kaminda. P'esei, Señor, yuda nos atraves di bo spiritu santu pa nos por haña forsa pa resistí nan. Papia ku nos awe meinta den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá Den e buki di Efesionan kapítulo seis versíkulo 11, Bisti e armadura kompleto di Dios, pa boso por para firme kontra e trampanan di Diabel. E trampanan di Diabel ta e métodonan engañoso ku e ta usa pa konfundí nos i pa lastra nos hiba na engaño. E palabra trampa ta wòrdu tradusí tambe komo strategia i trikinan. E ta aparesé dos biaha den Tèstamènt Nobo, tur dos biaha den e karta na e Efesionan, den kapítulo kuater, versíkulo dieskuater i den kapítulo seis, versíkulo 11. E outora señora Elena G. White ta dediká henter un kapítulo den e buki di El Gran Conflicto pa desenmaskará e erornan, e sedukshonnan i e strategianan di e Diabel na fin di tempu, djis promé ku e gran desepshon ku lo presidí e segundo binida di Hesus. Komo un prólogo, e señora Elena White ta bisa na página 528, E siguidónan di Kristu Sa masha tiki di e kòmplòtnan ku Satanas i su huestenan ta formando kontra di nan. Kiko ta e kòmplòtnan ei? Laga nos ban analisá nan. E promé ta bisa, Satanas sa bon ku tur ku e por hiba na neglishá orashon i skudriñamentu di Skrituranan lo wòrdu vensé pa su atakenan. E di dos, Semper tabata tin un klase di persona kende ta hasi nan religion den buska algun fayo di karakter òf eror di fe serka esnan ku nan no ta di akuerdo kuné. Sigur, nan ta e mihó man drechinan di Satanas. E di tres ta bisa e teoria di ku no ta importá loke un hende ta kere aden, Ta un di e engañonan ku ta duna Satanas mas éksito. E di kuater ta su plan pa trese den e iglesia kosnan no sinsero i regular ku lo trese duda i falta di fe. E di sinku ta bisa, Hopi ta aseptá meramente teorianan i spekulashonnan komo faktor sientífiko i nan ta kere ku Dios su Palabra mester wòrdu di tèst pa e siñansanan falsu asina yamá siensia. E di seis ta bisa, Ta un obra maestra di Satanas su engaño pa mantené e mente di e hende den investigá i spekulá enkuanto loke Dios no a hasi konosí i loke no ta Dios su intenshon pa nos mester komprondé. E di shete, un otro eror peligroso ta e doktrina ku ta ninga e deidat di Kristu, pretendiendo ku e no tabata tin eksistensia promé ku su binida komo yuchi na e mundu aki. E di ocho, un otro eror sutil i malisioso ta e kreensia ku ta plama asina lié di ku Satanas no tin eksistensia komo ser personal. I e di nuebe, no tin nada ku e ta deseá mas ku destruí e konfiansa den Dios i den su Palabra. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, warda e gran bèrdat aki den bo kurason awe. Satanas ta bon konsiente ku e alma di mas débil ku ta permanesé den Kristu ta mas ku tur e huestenan di skuridat. Laga nos resa. Tata Santu Dios di amor, ta hopi kruel pa mira kuantu trampa i engaño Satanas ta bin kuné. Pero laga nos bisti nos armadura kompletu den Bo, Señor, pa nos por para firme kontra su trampanan. Den e nòmber di Hesus. Amen. Amiga, amigo, mi kere desea bo un felis dia i bisti e armadura kompletu di Dios. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.